Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Umut bebeğin kazağını öreceğiz. Çok sevimli bir model oldu. Arkadan çıt çıtlı, önünde de ayıcık detayı var. İlk 3 bölümde bacaklarını, gövdesini ve kafasını ördük saçlarıyla birlikte. Bu bölümde dediğim gibi son bölümde kazağını yapacağız. Bebeğimden kısaca bahsedeyim size arkadaşlar. Boyumuz 33-34 santim uzunluğunda. Sadece boyun kısmında ve kollarında tel kullandım. Bacaklarında tel kullanmadım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız arkadaşlar mutlu olurum. Şimdi kazağın yapımıyla bu videoya başlıyorum. Kazağımı bu renklerle öreceğim arkadaşlar. Kod numaralarını videonun altında açıklama kısmına ekliyorum. Yine tığım 2.10 milim tığım. Düğümlüyorum ipimi ve 41 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 41 zinciri çekip geliyorum. 41 tane zincirimi çektim. Şimdi ikinci zincire batıyorum. Buradan başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. 6 sık iğne yaptıktan sonra sıradaki boşluğa 3 tane yapacağım. 1 aynı boşluğun içine 2 3 tane sık iğnemi yaptım. Hemen dibinden devam ediyorum. Buradan başlayıp 7 tane sık iğne örüyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. 7 sık iğne ördüm. Sıradaki zincirin boşluğuna 3 tane yapıyorum. Aynı yere 3 tane sık iğnemi yaptım. Hemen dibinden devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne yapıp sıradaki zincirin içine yine 3 tane yapıyorum. 2 3 dibinden devam ediyorum. Şurada biraz sıkışıyor arkadaşlar. Onları atlamayın. Buradan başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane ördüm. Sıradaki zincirin içine yine 3 tane yapıyorum. 1 2 3 tane sık iğnemi yaptım. Sıra sonuna kadar 6 tane sık iğnem kaldı. Ben yine çıt çıt kullanacağım arkadaşlar. O yüzden ilik açmıyorum. 4 5 ve son boşluğum 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. Zincir çekmeden dönüyorum sıraların başında. Zincir çektiğim zaman kenarı esniyor arkadaşlar. Çünkü oraya düğme ya da çıt çıt diktiğimiz zaman böyle bir esnek bir yapı oluyor. O yüzden zincir çekmeden döndüğüm zaman daha güzel, orası gevşek olmuyor. Şimdi döndüm. Hemen ilk yalnız zincir çekmediğimiz zaman bu boşluk biraz sıkışıyor. Onu atlamayın. Buradan başlayacağım.
Sayım 48 sık iğneye çıktı. 48 tane sık iğne oldu. 48 tane sık iğneyi bir sıra dümdüz hiçbir işlem yapmadan öreceğim. Dümdüz 48 sık iğne yapacağım. 48 tane sık iğnemi yaptım. Yine sıraya başlarken dönüyorum. Zincir çekmeden dönüyorum. İlk boşluğun içine batıp buradan başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne ördüm. Sıradaki sık iğnenin içine 3 tane yapıyorum. 2 3 devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane ördüm. Yine sıradaki boşluğun içine 3 tane yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane ördüm. Yine 3 tane aynı boşluğun içine yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane ördüm. Yine aynı boşluğun içine, sıradaki boşluğun içine 3 tane yapıyorum. Sıra sonuna kadar 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğnemi ördüm. Şu köşedeki sık iğne biraz sıkışıyor arkadaşlar. Onu atlamayın sakın. Dönüyorum. Zincir çekmeden hemen dibine batıp buradan örmeye başlıyorum. Bir sıra yine düz öreceğim. 56 sık iğneye çıktı sayım. 56 sık iğneyi bir sıra dümdüz örüp geleceğim. 56 sık iğne ördüm. Döndüm. Buradan başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğne ördüm. Sıradaki boşluğa 3 tane sık iğnemi yaptım. Tekrar örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane sık iğne ördüm. Sıradaki boşluğa yine 3 tane yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 tane sık iğne yaptım. 14 sık iğne. Sıradaki sık iğnenin içine 3 tane yapıyorum. Örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane örüyorum. Yine sıradaki boşluğa 3 tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar 8 tane sık iğnemi de örüyorum.
7, 8. Sayım 64 sık iğneye çıktı. 64 sık iğneyi yine bir sıra dümdüz hiçbir işlem yapmadan öreceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar. Bakın bu şekilde kazağımız oluşuyor. Bir sıra örüp geleceğim. Bir sıra 64 sık iğne yaptım. Şimdi dönüyorum. Yine başlıyorum buradan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne örüp yine 3 tane aynı yere batarak artırma yapıyorum. Devam ediyorum. 13 tane sık iğne öreceğim. On üç tane ördüm. Yine sıradaki sık iğnenin içine 3 tane yapıyorum. Diğer tarafa kadar, diğer arttırma yerine kadar 16 tane sık iğne yapacağım. On beş tane ördüm. Arttırma yerine geldim. 3 tane aynı boşluğun içine sık iğnemi yaptım. Buradan başlıyorum. 18 tane öreceğim. Diğer arttırma yerine kadar 18 sık iğne. Sekiz tane sık iğnemi yaptım. Yine 3 tane sıradaki boşluğa sık iğne yaptım. Buradan itibaren 15 tane örüyorum. 15 sık iğnemi yaptım. Sıradaki boşluğa 3 tane yapıyorum. Sıra sonuna kadar 10 tane sık iğnemi örüyorum. Sayım 80 sık iğneye çıktı. Artık arttırma yapmıyorum. Döneceğim. Buradan 12 tane sık iğne örüyorum. 12 sık iğne yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradan 17 tane boşluk atlayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17,
18. boşluğa batıp sık iğne yapmaya devam ediyorum. Buradan itibaren de 22 tane sık iğne yapacağım ön tarafta. 3 22 sık iğnemi yaptım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Yine 17 tane boşluk atlayacağım. 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18.'ye batıyorum. Burada yine 12 tane sık iğne var. 12 tamamladım. Şimdi dönüyorum. 1 2 3 4 5 tane sık iğne ördüm. Yanındakine çift yapıyorum. 5 ördüm, 1 arttırdım. 2 tane yaparak aynı boşluğa tekrar 1 2 3 4 5 tane ördüm yine. Buradaki son sık iğnenin içine çift yapıyorum. 5 1 arttır yaptım 2 kere. Şimdi zincirin üzerine geldim. Zinciri şu şekilde çeviriyorum. 5 tane zincirin üzerine sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 yaptım. Yine 5 sık iğne yapmış oldum. Yine sıradaki boşluğa çift yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane ördüm. Yine çift yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane yaptım bu kez. Yine çift yapıyorum sıradaki boşluğun içine. 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım. Sıradaki boşluğa çift yapıyorum. Zincirin üzerine geldim. Burada ilk zincir biraz sıkışıyor. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. Yine çift yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane ördüm. Yine çift yapıyorum. Burada 5 sık iğnem kaldı. 2 3 4 5 sık iğnemi yaptım. Şimdi döndüm. Burada 64 tane sık iğne var. 64 sık iğneyi yine hiçbir işlem yapmadan buradan başlayıp öreceğim. Böyle sıra sonuna kadar bir sıra 64 sık iğne yapıp geleceğim. 64 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi bu renge geçeceğim. Burada son sık iğneyi toplamadım. Krem rengi ipimi buradan geçiriyorum. Şöyle arka tarafa ipimi alıyorum. Aynı yere batarak zincir çekmiyorum arkadaşlar. Bu ipleri sıkıştıralım. 1 2 ipimi arkadan yürütüyorum. 3 4 5
Bu şekilde devam edeceğim. Ten rengiyle yani krem rengi ile 3 sıra daha öreceğim. 3 sıra daha krem rengiyle buraya kadar geleceğim, döneceğim. Bir daha 3 kere örüp geleceğim. Toplamda 3 sıra 64 sık iğne olarak ördüm. Şimdi dönüyorum. Buradan başlayarak 14 tane sık iğne öreceğim. 14 tane ördüm. Sıradaki boşluğa çift yapıyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum. Yine çift yapıyorum. 2 tek bir çift. Buradan başlıyorum. 28 tane sık iğne öreceğim. 3 28. Şimdi sıradaki boşluğa çift yapıyorum. 2 tane örüyorum. Yine çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar 14 tane sık iğnemi örüyorum. Sayım 68 sık iğneye çıktı. Şimdi 68 sık iğneyi 4 sıra daha öreceğim arkadaşlar. 4 sıra 1 2 3 4 sıra örüp buraya geleceğim. Bakın bu şekilde. Dört sıra 66 sık iğne olarak krem rengiyle ördüm. Şimdi arkadaşlar burada renk değiştireceğim. Son sık iğneyi çekme kısmını çıkardım. Burada turuncu ipimiz var. Onu alıyorum. Dönüyorum. Hemen dibine batıp sık iğne yapmaya başlıyorum. Krem rengi ipi kesiyorum. Burada düğümleyip içeri alacağım iğneyle. Ya da şuradan da bakın şuradan yürütebilirim arkadaşlar. Arka tarafa çekiyorum ipimi. Ve şuraya gizleyeceğim. Ben bu arada kolun birini de ördüm arkadaşlar. Aynısı olacağı için aynısından diğer kolu da yapacağız. Bir değişiklik yok. Onun için bir tanesini ördüm. Birazdan size diğer kolun yapılışını da göstereceğim. Şimdi buradan başlayacağım. Turuncu iple 3 sıra daha öreceğim. Hiçbir değişiklik yapmadan, arttırma ve eksiltme yapmadan 3 sıra daha 66 sık iğne olarak 3 sıra daha ördüm. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bunu atlıyorum arkadaşlar. Yanındakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Zincirle birlikte 2 tane ikili trabzan oldu. Şimdi üzerine doluyorum. Hemen yaptığım trabzanın dibine batıyorum. Bu tarafından çıkıyorum. Bakın. Dibine batıyorum. Bu şekilde çıktım. İkili trabzan yaptım. Şimdi tekrar üzerine doluyorum. Buraya battım. Yanındaki boşluğa arkaya geçirdim, boşluğa batarak ve ikili trabzan yaptım. Üzerine doladım. Hemen dibine batıyoruz arkadaşlar. Şuraya batmıyoruz. Yani şu
halkayı alacağım. Bakın ön tarafından alacağım. Beline dolayarak lastik yapıyoruz. İkili trabzan yaptım. Bir önden alacağız, bir de arkadan. Şimdi tekrar arkadan tığımı geçiriyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin boşluğuna batıp ikili trabzan yapıyorum. Buraya battım. Tığımı buradan geçirdim. İkili trabzan. Tekrar bakın buradan batıyorum. Hemen dibine batıp bu şekilde alıyoruz. İkili trabzan. Bir önden alacağız, bir de arkadan. Yalnız alış şeklimiz böyle. Beline dolayarak. Son kez arkadan gösteriyorum. Bakın. Bu şekilde lastik çalışmış olacağım. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde bir önden bir arkadan alarak sıramı tamamlayacağım. Bakın son yaptığım trabzanı arkadan aldım. Şuradan. Şimdi burada şu boşluğu saymıyorum arkadaşlar. O bu trabzanın boşluğu olmuş oluyor. Üzerine doluyorum. 2 tane yan yana son 2 trabzanı normal bir şekilde yapıyorum. Son 2 trabzanı normal yaptım. Diğerleri ve ilk başta 2 tanesini yan yana yapmıştık. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Yani lastikteki ikinci sıraya 2 tane zincir çektim. Hemen yanındaki, buna batmıyorum. Bu zincirin boşluğu. Yanındaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yaptım. Şimdi bakın bu önde, sırada önde olan trabzanım var. Ona batıyorum. Yine lastik çalışmasına devam ediyoruz. Önden beline dolayarak aldım. Şimdi arkadan bakın bu şekilde arkadaki trabzana arkadan alıyorum. Önde kalan, bakın bunlara bu şekilde önden doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yanındaki bakın arkadan alınmış. Ona böyle batıyorum. Arkadan bir önden dolayarak bir de arkadan trabzanın beline dolayarak lastiğimizi yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar, yani iki trabzan kalıncaya kadar aynı burada yaptığım gibi buraya kadar devam edeceğim. Sondaki şu ikisine normal trabzan yapacağım. Şimdi ben oraya kadar örüp geliyorum. Bu şekilde. Bakın burada son yaptığım trabzanı arkadan yapacağım. Bakın burada arkadan, burada 3 tane kaldı. Şimdi arkadan beline dolayarak yapıyorum son lastik trabzanımı. 2 tane düz trabzan yapacağım. Normal. Bir de zincirin üzerine 2. Burada bir zincir çekiyorum.
Bakın lastik çalışmamız bu şekilde. Kollarda da aynı lastik çalışması var. Şimdi burada ipimi biraz hafif uzun kesiyorum. Onu içeri gizleyeceğim iğne ile. Şimdi kolumuzu yapalım. Şu desenin aynısının oluşması için arkadaşlar dönerek öreceğiz. Şöyle göstereyim. Şimdi burada son sırada sıranın ön yüzü gelmiş. Sık iğnelerimin ön yüzü gelmiş bakın. Şimdi arka yüzünün gelmesini istiyorum. Buradan böyle başlayıp örersem düz yüzü gelir. O yüzden arka yüzü gelmesini istediğim için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Diğer kolu da aynı şekilde başladım. Aynısı. Yani hiçbir farklılık yok. Yalnız şöyle tutup başlayacağız. Bakın şuradan koltuk altındaki zincirin üzerine tığımı geçirdim. İpimi bu tarafa aldım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıp sık iğne yapıyorum. Yanından zincirin üzerine bir tane daha yaptım. Burada bir zincir daha var. 3 oldu. 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi burada 2 tane delik var gibi bakın arkadaşlar, ama bunlara batılmış. Onlara batmıyorum. Burada koltuk altında 5 tane sık iğnemiz var. Kol evinde de 17 tane sık iğnemiz var. Toplamda 22 tane sık iğnemiz olacak kolu örerken. Şunları yapmayın arkadaşlar. Bunlara yaparsanız artar. Bakın direkt buna batacağım. 1, 2, bakın iç taraftan örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, bir tane daha var burada bakın. 17. Zaten 17 sık iğnemiz vardı kol evinde. Şimdi burada da 3 tane yaptık. 20 oldu. Şu deliklere yapmıyoruz arkadaşlar. Şunlara yapmıyoruz. Direkt zincirin üzerine geçiyorum. Burada 2 zincirim daha var. 21 ve 22 oluyor. Toplam 20 idi. 3 burada yaptım. 17 burada, 20. 2 tane de koltuk altında tekrar yaptım. Tamamladım. İlmek kaydırma ile ilk sık iğnenin içine battım. Bir zincir çekip geri dönüyorum arkadaşlar. Geri dönerek yapacağım. Şu boşluktan başlıyorum. Sayın. Burada şu başlangıç yerinde şaşırmış olabilirsiniz. 22 sık iğne olacak arkadaşlar. Fazla olmasın, artmasın yani. 1, 2, bakın döndüğüm için ön yüzü bu tarafa geldi. Şimdi 22 sık iğneyi böyle örüyorum. İğnemi yaptım bakın. İlk baştaki sık iğnenin içine ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Yine döndürerek örüyorum. Bakın hemen dibine batıyorum. Buradan başlayıp şu ipimi arkaya çekeceğim ve keseceğim. Yine 22 tane sık iğnemizi sıranın sonuna kadar örelim. Bakın son
Boşluğum burada 22. Şimdi renk değişikliği yapacağım için bu son sık iğneyi, bakın son sık iğneyi krem rengiyle çekeceğim. Bu ipimi arkadaşlar şöyle öne alıyorum. Yani iç kısma doğru alıyorum. Dışarıda kalmasın, ön yüzde kalmasın. İç tarafa doğru aldım. Krem rengi ipimi çekiyorum. Onu da böyle içeri alıyorum. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Bu ipleri, şu krem rengi ipi, turuncu ipimiz içten gidecek. Yani burada kalacak. Krem rengi ipimizi burada alttan yürütebilirim. Ama turuncu yürütmeyeceğim. Hemen dibinden başladım. 1, 2. Bakın döndüğümüz için krem rengini ön yüzden yapıyorum. Bir ters, bir düz örmüş oluyoruz. Yani ön yüzü bir arkaya geliyor, bir de öne geliyor. Dönerek ördüğümüz için. Aynı şekilde 22 tane sık iğneyi sıranın sonuna kadar örüyorum. İki ilmek kaydırma ile yine birleştiriyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Her sırada döneceğiz arkadaşlar. Bir içten öreceğiz. Bakın şu anda içten öreceğim. Bir içten bir dıştan. Yani bir ön yüzden bir arka yüzden. Şimdi içten örüyorum. Bakın hemen şuna batıyorum. Ve 22 tane sık iğneyi buradan öreceğim. Bu krem rengi ile 8 sıra öreceğiz toplam. Şimdi bir sıra ördüm ben, 7 sıra daha buraya geleceğim, döneceğim, buraya geleceğim, döneceğim, yani ters döndüreceğim burada gösterdiğim şekilde. Toplamda 8 sıra olacak krem rengi ile ördüğümüz sıralar. 7 sıra daha örüp ben geleceğim. 8 sıra ördüm arkadaşlar, bakın ipim de tam yetti. Şimdi burada son sık iğneyi yapacağım. İç taraftan örüyoruz bakın son sırayı, yani krem rengiyle son sırayı. Bu ipimi böyle alıyorum. Turuncu ipimi alıp birleştireceğim. İlmek kaydırmayla bir zincir çekip şimdi döneceğim yine. Bu ipimi biraz yürüteceğim. Bakın şuraya batıyorum. Turuncuyla olan kısma batıyorum. İlk sık iğnem orada. Yine dönerek arkadaşlar 3 sıra daha öreceğim. Aynı burada yaptığımız gibi. Bakın kolda da krem renginden sonra 1, 2, 3 sıra 22 sık iğne olarak dümdüz döne döne yine aynı şekilde bir önden bir arkadan örerek 3 sıra daha örüp geliyorum. 3 sıra ördüm, yine birleştiriyorum. Artık dönmüyoruz arkadaşlar. Yani dönmeden yapacağız. Ön yüzünden yapacağız artık lastik çalışmamızı. Üzerine doluyorum. Bakın hemen buraya batıp bu şekilde sık iğneyi alıyorum. İkili trabzan. Diğerini arkadan. Bakın dibine battım. Yandaki sık iğneyi önden battım bu şekilde. Alış şeklimiz böyle arkadaşlar. Şimdi önden alacağım, bu alış şeklinin aynısını önden uyguluyorum. Şimdi arkadan tığımı arkadan geçiriyorum. Son battığım yere yanındaki sık iğneye önden arkaya doğru geçirip bu şekilde alıyorum. Etekte uyguladığımız
lastik çalışmasını burada da yapıyoruz. Aynısını arkadan alıyorum. Önden. Böyle sıranın sonuna kadar tamamlayacağım. En son arkadan yapıyorum. Ve buradaki zinciri birleştiriyorum arkadaşlar. İlmek kaydırma ile. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen bakın sıradaki trabzan önden alınmış. Buna batıyorum. İkili trabzan. Arkadan trabzanın ortasına batıyorum. Yani böyle beline doluyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadan doluyorum. Önden. Böyle tamamlayacağım. Sıranın sonuna kadar geleceğim. Arkadan battım. Zincirin üzerine bağlantı yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi gizlemek için bu kadar uzun bırakıp çekiyorum. İpimi arkadaşlar iğne ile şuradan geçirerek gizleyeceğim. Diğer kolu da aynı şekilde, buraları da. Ben çıt çıt dikeceğim. Siz isterseniz düğme dikebilirsiniz ama ilik açmadık. İlik açmadığımız için çıt çıt dikmemiz gerekiyor. Ben başta söylemiştim. Çıt çıt daha kolay arkadaşlar. Ben yapıştıracağım çıt çıtı. Onu da göstereceğim size nasıl yapıştırdığımı. Silikon tabancası ile yapıştırdığımız zaman gayet sağlam oluyor. Hem de hiç çıkmıyor arkadaşlar. Çok da basit. Çünkü çıt çıtı dikmek biraz oyalıyor. Şimdi öndeki süslemeleri yapacağım. İplerimi temizleyip bunları nasıl yaptığımı göstereceğim size. Kazağımın şimdi önündeki süslemesini yapacağım. Ayıcık figürünü yapacağım. Krem rengi ipimi alıyorum. Sihirli halka yapıyorum. Bir. İpim bu kadar kaldı. Tam böyle kıtı kıtına yetti arkadaşlar. 2 3 4 8 tane sık iğne yapacağım. Beş, 6, 7 ve 8. 8. halkayı çekmiyorum. 8. sık iğnenin çekme kısmını turuncu ipimle yapacağım. Şöyle alıyorum. Onunla çektim. Sihirli halkayı sıkıştırıyorum. İki ipi de krem rengi olan iki ipimi de çekiyorum. Şimdi burada dönüyorum zincir çekmeden. Bakın ilk boşluğun içine batıyorum. Sık iğne yaptım bir tane. Yanındaki boşluktan başlayacağım. Her birine çift yapacağım. 6 tane çift yapacağım. 8 tane boşluğum var. İlkine tek yaptım. 6 tanesine çift yapacağım.
6. çifti buraya yapıyorum. Bir boşluğum kaldı. Onun içine de tek yapıyorum arkadaşlar. Ona tek yapıyorum. Ve ipimi biraz uzun bırakacağım. Arkada dikmek için kestim. İplerimi sıkıştırıyorum. İki kulağımız da hazır. Şimdi nereye yerleştireceğim onu göstereceğim. Tam ortayı buldum arkadaşlar. Şurada ortaya bir işaret koydum. Ortadaki işaretten sık iğneden sonra 1 2 3 4 sık iğne. Şöyle yaklaştırayım. 4 sık iğne sağ tarafa, 1 2 3 4 sık iğne sol tarafa işaretimi koydum. Ortadaki işaretimi çıkarıyorum. Tam iğnenin olduğu yere, ortaya, yani ortası iğnenin olduğu yere gelecek. Şu krem rengi iplerimi oradan çekiyorum arkadaşlar. Arkadan tığımı geçiriyorum. Krem rengi iplerimi arkaya çekiyorum. Bir sık iğne sağ tarafından turuncu ipimi çekiyorum. Diğer taraftan da yine bir sık iğne aşağı taraftan da diğer turuncu ipimi çekiyorum. Bakın arkada şimdi şu iki ipi düğümlüyorum sıkıca. Kremle turuncuyu, diğer kremle diğer turuncuyu da sıkıca düğümlüyorum. Şimdi bakın burada şu şekilde durması için şuralardan buna iğne takacağım. İğnemi taktım. Şuradan çıkıyorum. Ön tarafa doğru. Buraya batıyorum. Çektim, arkaya sıkıştırdım. Şimdi diğer tarafa bakın. Turuncunun diğer tarafına sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Bir sık iğne daha bu tarafa geçip bir kere daha şu biraz üstten sabitleyeyim ki kulak öne doğru gelmesin fazla. Gözlerini yapacağız. Bakın burada 1 2 3 4 5 sık iğne ara vererek işaretlerimi koydum. Siyah iplik taktım.
2 kat yapacağım arkadaşlar. 2 kat siyah ipliğimi taktım. Birazcık orada ip bırakıp düğümleyecek kadar düğümlemedim ucunu. İki ucunu bittikten sonra birlikte düğümleyeceğim arkadaşlar. Şu iğnemi de çıkarayım. Şöyle yapıyorum gözleri. Düğüm tekniğiyle iğnemi böyle tutuyorum. Aşağıdan alttan böyle geçiriyorum ve üstten doluyorum. Hemen bir tel yan tarafına iğnemi batırıp çekiyorum arkaya. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Diğer göze. Aynı şekilde iğnemi bu şekilde tutup ipin altından geçiriyorum. Sonra üstünden bir kere dolayıp bir tel sol tarafına batırıyorum. Burayı sıkıştırıyorum. İğnemi çekiyorum arkaya doğru. Gözlerimiz oluştu. Şimdi kahverengi ip takıyorum iğneme. Böyle açık kahve. Şimdi burnunu işleyeceğim. Burada 1, 2, 3. sıranın ortasına ipimi çıkardım. Şimdi bu 1, bakın 1, 2, 3. Şu şuraya arkadaşlar batıyorum. Ve diğer tarafa geçiyorum. 2,5 sık iğne falan oluyor. 3 sık iğne olduğu zaman yamuk olur arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Tekrar ortaya batıyorum. Çıt çıtlarımın arkadaşlar şöyle kapatacağım. Şöyle kapatacağım için şu geçen kısımlarını buraya yapıştıracağım. Şuraya 3 noktaya, bir de ön uca şu beyazın ucuna ve buraya yapıştıracağım. Silikon tabancası kullanıyorum. Yalnız geri dönüşü yok arkadaşlar. Yani şöyle yapıştıktan sonra kesinlikle çıkmıyor. O yüzden yerini güzelce iyi belirlemek lazım. Ve çok fazla sıkmayacağım. Bakın şöyle
bir nokta halinde yapıştıracağım yere sıkıyorum. Çıt çıtımı buraya. Çok fazla sıkarsanız çıt çıtın içine dolabilir. O zaman kapanması zor olur. Bu şekilde arkadaşlar. Soğuduktan sonra kesinlikle bir daha çıkmıyor. Çok rahat bir yöntem. Dikiyordum ben önceden. Fakat bu yöntemi geliştirdim. Kendim aklıma geldi, dedim yapıştırsam nasıl olur? Ve gayet de güzel ve kolay oluyor. Şimdi ikinci çıt çıtımızı da krem renginin üzerine sıktım. Ve bastırıyorum. Kuruduktan sonra rahatlıkla kullanabiliriz. Zaten birkaç dakikaya kuruyor. Çıt çıtlar kurudu, silikonlar. Bakın. Hemen açıyoruz. Kazağımız bitti. Çok şirin ve cici bir kazak oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi bebeğimize giydirelim. Çok şirin oldu arkadaşlar. Böylece bu modelimin de sonuna geldim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.